Колластарға. Икенсе бүлек. Һеҙҙең һәм Лаодикиялағы имандаштар хаҡына, шулай уҡ мине йөҙгә белмәгәндәр хаҡына, ниндәй көрәш алып барыуымды белеүегеҙҙе теләйем. Мин быны улар мөхәббәттә берләшеп, рухтарының күтәрелеүе һәм тулыһынса танып белеүҙең бөтә байлығына эйә булыуҙары өсөн эшләйем. Шул рәүешле улар Алланың серен, Мәсихте танып белер. Мәсихтә зирәклек менән белемдең бөтөн хазиналары йәшеренгән. Быны мин берәйһе һеҙҙе матур һүҙҙәр менән юлдан яҙҙырмаһын өсөн әйтәм. Тәнем менән янығыҙҙа булмаһам да, йәнем менән янығыҙҙамын. Һеҙҙәге тәртипте һәм Мәсихкә булған иманығыҙҙың ныҡлығын күреп ҡыуанам. Ғайса Мәсихте хужа итеп ҡабул иткәнһегеҙ икән, уның менән берлектә йәшәүегеҙҙе дауам итегеҙ. Унда тамыр йәйеп һәм төпләнеп, үҙегеҙгә өйрәтелгән иман буйынса нығынығыҙ һәм һәр ваҡыт бар күңелегеҙҙән рәхмәтле булығыҙ. Һаҡ булығыҙ, һеҙҙе берәйһе Мәсих менән түгел, кешеләрҙең риүәйәттәренә һәм донъяның идара итеүсе көстәренә таянып тыуған буш һәм ялған фәлсәфә ярҙамында ҡол итмәһен. Алла бөтөн тулылығы менән Мәсихтә кәүҙәләнеп йәшәй. Бөтөн етәкселәрҙең һәм хакимдарҙың башы булған Мәсихтә һеҙгә лә тулы тормош бирелгән. Мәсихтә булып, һеҙ кеше ҡулы менән башҡарылған сөннәт менән түгел, Мәсих сөннәте менән сөннәтләндегеҙ. Шуның менән һеҙ гонаһлы тәбиғәт хакимлығынан азат ителдегеҙ. Һыуға сумдырылған саҡта уның менән бергә ерләндегеҙ, һәм уны үленән терелткән Алланың ҡөҙрәтенә ышаныу арҡаһында уның менән бергә терелдегеҙ. Һеҙ гонаһтарығыҙ һәм сөннәтле булмауығыҙ арҡаһында үле инегеҙ. Алла бөтөн гонаһтарыбыҙҙы кисереп, һеҙҙе Мәсих менән бергә терелтте. Ул талаптары менән беҙгә ҡаршы булған бурыстарыбыҙ исемлеген юйҙы һәм арҡысаҡҡа ҡаҙаҡлап бөтөнләй юҡҡа сығарҙы. Етәкселәрҙе һәм хакимлыҡ итеүселәрҙе көсөнән яҙҙырып хурлыҡҡа ҡалдырҙы һәм Мәсих аша улар өҫтөнән тантана итте. Шулай итеп, ризыҡ йәки исемлек, йәки ниндәй булһа ла байрам, йә яңы ай, йә шәмбе көндәрен нисек тотоуығыҙ өсөн бер кем дә һеҙҙе хөкөм итмәһен. Былар барыһы ла киләсәктә була торғандың күләгәһе генә, бөгөнгө ысынбарлыҡ Мәсихтә. Яһалма тыйнаҡлыҡтан һәм фәрештәләргә табыныуҙан ләззәт табыусы кешеләрҙең береһе лә һеҙҙе хөкөм итмәһен. Ундай кеше үҙе күргәндәр менән ғорурлана. Кешелек аҡылының буш уйҙары уны маһайыусан итә. Ул Мәсихтең, тимәк, тәндең башын тотмай. Бөтөн тән баштан башлана һәм быуындары, тарамыштары менән үҙ-ара беркетелеп, нығытылып, Алла ҡушыуы буйынса үҫә. Мәсих менән бергә үлеп, донъяның идара итеүсе көстәренән ҡотолғанһығыҙ икән, ни өсөн һаман ошо донъяның кешеләре кеүек уларҙың ҡағиҙәләренә буйһонаһығыҙ? Ҡағылма, татыма, теймә. Былар файҙаланылғандан һуң юҡҡа сыға. Ул ҡағиҙәләрҙе һәм тәғлимәттәрҙе бары тик кеше уйлап сығарған. Был ҡағиҙәләр тышҡы яҡтан үҙҙәре булдырған тәҡүәлектә, яһалма тыйнаҡлыҡта һәм тәнгә ҡарата аяуһыҙлыҡта зирәк тойолһа ла, кешенең гонаһлы дәртенә ҡаршы тора алмайҙар.